Hello guys, joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung 1997 borsi yo ba 1997 borsi yo Mizoram ha skam wo chini Bru bai skam rao phehlai ye. Akhe abo dei khe ye Bru bai skam rao phehlaimo ni bsing yo abo borsi rao wo gbangma chini Bru broi rao no gbangma kekto khe yagnai rao, akhe ja ja la chikri khe khe ye, rompal thu ye abo dei khe khe yagnai rao gbangma broi rao tongpai ou. Khe tini bo video khe chung sa ye khnalai na. Arphuh wo abo borsi hamyama wo skam rao bai khe rompal thu yagnai broi rao le spo spo phi, akhe brao ni mmung rao le tma phi, brao le buktui para ni phi, spo ni bsaoh phi, akhe brao ni borsi rao le bsa ha, abo joto suh rao no tini chung bo video wo keha keha khe ye sa ye khnalai na. Khe abo ni baoh panda nrao bo video no raisamo ching kathoh yang jora nai tong di, khe tre channel le bo subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chá video song nrao buskang pho nuhsao phi nai baoh panda wo. Khe nrao 1997 borsi yo ha skam tongnai Bru rao ma khaihmo ni kaukma no khnamchu ye tongmi asing khe nrao video description box wo check khe di, ang no nangma video ni link ri ye toing nai, pah ha full story ang sapai ye khnarimo tong ou, aini channel wo upload khe paimo tong ou, nrao abo ma video no nai ye nrao kaham khe mchi mai nai, nrao khna ni mai nai. Khe taoh wo ang nrao no video ni topic no sa ya khosni skang wo ba brao ni mmung rao no ang sakhouh ye khnari ya khosni skang wo sisa sir ni mchu phi ou. Abo khe tma hing khe ang nrao no bo video wo brao ni mmung rao sakhouh ye khnari ni hing choung tongmo le, brao no keha lachi phnuh naima ni baoh panda wo khe ya ang bo video snam ya, himba bo le chini Bru ni baoh panda wo keha ksung kautma sa ong ye thanng ha. Akhe laipai phaimo kautma sa ong ye thanngmo ni baoh panda chung lachi pho pai ya, kri ye pho no pai ya. Mami hing khe bo le aboi so wo pho chini baoh panda wo le ksung kautma sa ongnai ha, chini jati ni baoh panda wo le ksung kautma wo se tongnai ha khe omo ni baoh panda wo khe ye. Chung joto siphlai ye tongnai ni baoh panda wo, akhe khnang aboi so wo chini next generation, generation to generation ksung ksung wo pho chung joto siphlai lai ye keha record ni ongnai ni baoh panda wo khe ye, brao ni mmung rao no pho bkha tongthou, joto pho siphlai ye tongthou hing ye bo video ang keha snammo se. Khe arphuh borsi ni kau no sa ye tha sing khe, abo borsi hamyama wo chini Bru broi rao no broi sihkhla nching lasing ye ba broi chrai nching yo konya be khokhanai broi rao nching lasing ye broi jagra krungri ye ba borsi kholpheh chraonai ni jora wo souhri ye rompal thu yagnai rao joma wo brouh khrouh kurnoi khrouh broi ka ou ba 44 broi rao arphuh wo skam rao bai khe rompal thu yagnai rao broi rao ni mmung aini thing yo list tongpai ou. Khe taoh wo ang nrao no pah ha abo keha keha khe sapai khnari nai, nrao video no nai ye tong di. Khe phai di taoh wo chung keha keha khe sa ye khnalai na. Khe poila ni number 1 no khe tong ou Jolerung Reang hing yagnaima, bo Jolerung Reang, bini mpha ni mmung khe Joiram Reang se. Khe bo Jolerung khe bung khe borsi 12 ni broi bsa se, 12 bosor ni broi. Hing khe bini para khe bo Tongpangloi. Khe Tongpangloi ni ong ha bo Jolerung Reang khe. Hing khe number 2 wo khe bo tongphi ou Thornurung hing yagnaima, Thornurung mpha ni mmung khe, mpha no khe Joisom Pha hing yag ou, bo bini mpha no khe Thornurung ni mpha no khe. Hing khe bo Thornurung khe bung khe 18 years ba borsi 18 ni broi sei. Khe bo bung pho Tongpangloi para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 3 yo tongphi ou Sodorung, Sodorung hing khe mpha ni mmung khe bo Jombarai, khe bo bung khe 21 years, Sodorung khe 21 bosor ni broi, khe bo bung pho Tongpangloi para ni no. Khe number 4 khe tongphi ou Sotorung, Sotorung Reang hing yagnaima, khe bo bung khe Chemsokrai ni bsayouh, Chemsokrai Reang ni bsayouh Sotorung khe, khe bo bung khe 25 bosor ba 25 years ni broima, khe bo bung pho Tongpangloi para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 5 wo tongphi ou Nopointi, khe bo Nopointi Reang khe bo bung khe Khomajoi ni bsayouh se, khe Nopointi ni borsi khe ong ha 18 years ba borsi 18, khe bo bung pho Tongpangloi para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 6 wo tongphi ou Dopholrung, khe bo Dopholrung khe Pornojoi Reang ni bsayouh se, khe bo Dopholrung khe 28 years, bung khe 28 bosor ni broima, khe bo bung pho Tongpangloi para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 7 wo phaiphi ou Domoingrung hing yagnai, khe bo bung khe Krishna Bahadur ni bsayouh se Domoingrung Reang khe, khe bo Domoingrung ni borsi khe ong ha 23 years, akhe bini para khe Dingthar Bethel hing yagnaima para se Mizoram ni bsing yo. Hing khe abo ni khuiphi ye number 8 wo phaiphi ou Podorung, Podorung Reang khe Mitrojoi ni bsayouh, Mitrojoi Reang ni bsayouh, khe bo Podorung Reang ni borsi khe ong ha 25 years ba 25 bosor ni broi, hing khe bo bung pho Dingthar Bethel para ni no. Hing khe abo ni paiphi ye number 9 no tongphi ou Oisarung hing yagnai, khe bo bung khe Mukhiram Reang ni bsayouh, khe bo bini borsi khe Oisarung ni borsi khe ong ha 24 ba 24 bosor, khe bo bung pho Dingthar Bethel para ni no. Khe abo ni pai ye number 10 wo khe tongphi ou Runaboti, bo bung khe Phailengrai Reang ni bsayouh, akhe bo bung khe, bo Runaboti ni borsi khe ong ha 35 ba 35 bosor, khe bo bung pho Dingthar Bethel para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 11 wo phaiphi ou Rosnoti, khe bo bung khe Gojendro Reang ni bsayouh se Rosnoti khe, khe bo Rosnoti ni borsi khe 30 years ba borsi 30 ni broima se, khe bo bung pho Dingthar Bethel para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 12 wo khe Chintarung, khe Chintarung ni mpha khe ong ha Nondi, Nondiram Reang, khe bo bini para khe bo pho Dingthar Bethel para ni no, khe bo Chintarung ni borsi khe ong ha borsi 30 ba 30 years. Khe abo ni khuiphi ye number 13 wo tongphi ou Saisarung. Saisarung Reang ni mpha ni mmung khe ong ha Ornoram, Khe bo Saisarung khe 15 bosor ni broima se, borsi chra chouh skou, bini borsi khe 15 years. Hing khe bo bung khe Bongba hing yagnaima para ba Bangbali pho hing yag ou, Bangbali hing yagnaima para ni. Khe abo ni number 14 no tongphi ou Mileti Reang, khe bo bung khe Rosenjoi ni bsayouh se, Rosenjoi Reang ni bsayouh. Khe bo Mileti khe 25 years, 25 bosor ni broima. Khe bo bung pho Bangbali para ni broima no. Khe 15 no phaiphi ou Bindaboti, khe bo bini mpha ni mung khe ha Bairam, Bairam Reang, Bairam Reang ni bsayouh Bindaboti, bo bung khe 25 years ni, 25 bosor ni broima, bo bung pho Bangbali para ni no. Khe abo ni paiphi ye number 16 no khe Baluti tongphi ou, Baluti Reang, khe bo bung khe Hiram yagnaiha ni bsayouh. Khe bini borsi khe ong ha 20, khe bung khe Dampa Ringpoi ni. Khe abo ni khuiphi ye number 17 no khe phaiphi ha Baileti Reang, bo Baileti ni mpha khe Budorai, khe Budorai ni bsayouh bo Baileti ni borsi khe 21 years ba 21 bosor ni broi, hing khe bung pho Dampa Ringpoi ni, Dampa Ringpoi para ni broima no. Khe abo ni number 18 no khe Lalbointi, bo Lalbointi Reang, bo bung khe Burdoram Reang ni bsayouh se. Khe bo Lalbointi ni borsi khe ong ha 30 years ba borsi 30, khe bo bung khe Darlak para ni broima se. Hing khe abo ni number 19 no phaiphi ou Resmointi Reang, khe bo Resmointi khe bo khe Chondirai ni bsayouh se. Khe Resmointi ni borsi khe ong ha 14 years ba 14 bosor, hing khe bo bung khe Tongpangloi para ni. Khe abo ni number 20 yo phaiphi ou Tuisarung Reang, khe Tuisarung Reang ni mpha khe ong ha Malbangrai, khe bo Malbangrai ni bsayouh Tuisarung khe bini borsi khe 35 ba borsi 35, khe bo 35 bosor ni broima se, bo bung pho Dampa Ringpoi para ni. Khe abo ni khuiphi ye 21 no tongphi ou Kuriboti hing ye, khe bo Kuriboti ni mpha khe ong ha Alkamoni, khe bo Alkamoni ni bsayouh khe Kuriboti Reang, khe bo bini borsi khe, Kuriboti ni borsi khe ong ha 13 years ba 13 bosor ni broi bsa se, khe bo bini para khe Rajdali. Hing khe abo ni paiphi ye number 22 wo tongphi ou Birdirung, bo Birdirung Reang khe mpha khe ong ha Sondiram, khe Sondiram ni bsayouh bo Birdirung Reang ni borsi khe 22 years ba 22 bosor ni broima, khe bo bini para khe ong ha Chubel. Hing khe abo ni 23 yo phaiphi ou Silorung Reang, khe Silorung ni mpha khe ong ha Nirodo Reang, khe Nirodo ni bsayouh Silorung khe borsi khe bini khe 14 years ba 14 bosor, bo bung khe Saihapoi K hing yagnaima para ni. Hing khe abo ni khuiphi khe number 24 wo khe phaiphi ou Phulborung, khe bo Phulborung Reang ni mpha khe Sadhumoni Reang se, khe bo Sadhumoni Reang ni bsayouh Phulborung ni borsi khe 15 years ba 15 bosor, khe bo bini para khe ong ha Muilau para ni, bung khe broi bsa se bo Phulborung khe. Hing khe abo ni khuiphi ye number 25 wo khe phaiphi ha Kahamti hing yagnaima, Kahamti Reang, mpha ni mung khe Donchorai, khe bo Donchorai ni bsayouh Kahamti ni borsi khe 16 years ba 16 bosor ni broima se. Akhe bo bini para pho Muilau para no, khe Muilau para ni broima no bo Kahamti hing yagnaima pho. Khe abo ni khuiphi khe number 26 wo phaiphi ou Donorung. Khe bo Donorung Reang khe bo khe Moniram ni bsayouh se, Moniram Reang ni bsayouh Donorung. Khe bo bini borsi khe 18 years ba 18 bosor ni broima. Khe bo bini para pho Muilau para ni brouh no, Muilau para ni broima no. Khe abo ni khuiphi ye number 27 wo tongphi ou Nunengi hing yagnaima. Bo Nunengi khe bo khe T Lalrinnaoma ni bsayouh se. Khe bo bini borsi khe ong ha 20 ba borsi 20. Khe bini para khe bo Phulpoi ba West Phulpoi para ni ong ha bung khe bo Nunengi hing yagnaima khe. Hing khe abo ni khuiphi ye number 28 wo tongphi ou Josudo hing yagnai. Khe bo Josudo khe bo khe Komol Choron ni bsayouh se. Khe bo bini borsi khe ong ha 25, bo Josudo ni borsi khe 25 years ba 25 bosor. Hing khe bo bung khe Tuipuibari C hing yagnaima para ni se. Hing khe abo ni number 29 wo tongphi ou Pusporoti Reang hing yagnai, akhe mpha ni mung khe bo Solbung Rai. Khe bo Solbung Rai bsayouh Pusporoti khe bini borsi khe 26 ba 26 bosor. Hing khe bo bini para khe ong ha Bonga ba Bangbali ni para, Bangbali para ni broi. Hing khe abo ni number 30 yo tongphi ou Lalompoi hing yagnaima, khe bo bini mpha ni mung khe Lalrinthanga se. Khe bo Lalrinthanga ni bsayouh Lalompoi khe, bo khe bini borsi khe 15 years ba 15 bosor. Khe bini para khe ong ha Sithiang, Sithiang para ni broima. Khe abo ni number 31 wo phaiphi ou Miriami hing yagnai Pusporam ni bsayouh. Khe bo Miriami khe bo bini borsi khe 36, akhe bini para pho Sithiang para no. Khe abo ni paiphi ye 32 wo tongphi ou Lotirung Reang, khe bo Lotirung ni mpha khe ong ha Khiron Chondro, khe bo Khiron Chondro ni bsayouh Lotirung ni borsi khe ong ha 20 years ba borsi 20, khe bo bini para khe ong ha Bethani, Bethani yagnaima para ni se bo Lotirung khe. Khe abo ni paiphi ye number 33 yo tongphi ou, 33 yo khe Soitantima yagnaima tongphi ou, Soitantima Reang, bo broima ni mmung khe. Khe bo mpha ni mmung khe, bo pho bo Kiron Chondro ni bsayouh no bo, Soitantima pho, hing khe bini borsi khe 25, hing khe brao ni para khe bo Saihapui K hing yagnaima para ni. Khe abo ni khuiphi ye number 34 wo phaiphi ou Lalthapui, khe bo bini mpha ni mmung khe Ramprosai se, Ramprosai ni bsayouh Lalthapui, khe bo bini borsi khe only 13 years ba 13 bosor chouh sko, 13 bosor ni broi bsa se. Khe bini para khe ong ha Damachora, ba Damchora de ong ha, Mizoram sing pho Damchora hing yagnaima tong dang si ya. Khe boro wo aini thing yo soi yagmo maimo, boi yo soi yagmo maimo dei ong khe Damachora hing soi tong ou. Abo nrao correction khe ano comments wo khe sa khnari di, nrao ni para mung kma Damchora de, Damachora de abo. Hing khe abo ni khuiphi ye number 35 wo khe tongphi ou, Lalninthangi hing yagnai, hing khe mpha ni mmung khe Thansanga, hing khe bo bini borsi khe 23 years ba 23 bosor, bo Lalthangi, sorry, Lalninthangi hing yagnaima ni borsi khe 23, hing khe bung khe Tuipuibari para ni se. Hing khe abo ni khuiphi ye number 36 wo tongphi ou M B Rung. M B Rung Reang ni mpha khe ong ha Mondiram, khe bo Mondiram ni bsayouh M B Rung ni borsi khe 25 ba 25 bosor, hing khe bini para khe Chimlong. Khe bo Chimlong para ni bo M B Rung hing yagnaima khe. Khe abo ni khuiphi ye 37 no tongphi ou, Durpin Rung. Hing khe mpha ni mmung khe ong ha Birot Joy. Hing khe bo Durpin Rung ni borsi khe ong ha 15 bosor ba 15 years. Hing khe bini para khe Saihapui K hing yagnaima para. Hing khe abo ni khuiphi ye number 38 wo khe Jubo Rung. Jubo Rung ni mpha khe ong ha Bitoram. Khe bo Bitoram ni bsayouh Jubo Rung, bo bini borsi khe borsi kholchouh se, 20 years. Hing khe bung pho Tuipuibari K hing yagnaima para ni no. Hing khe abo ni khuiphi ye number 39 no tongphi ou Baroti Reang. Bo Baroti Reang ni mpha khe Dohoram se, Dohoram Reang. Khe bo Dohoram ni bsayouh Baroti, bo bini borsi khe 50 years. Hing khe bo bung khe sisa brouh houhgra ong ha. Hing khe bo bini para khe Bongba hing yagnaima para ba Bangbali pho hing yag khna bo Bongba no, abo para ni broima. Hing khe abo ni khuiphi ye number 40 yo tongphi ou Siroboti, hing khe mpha ni mmung khe Obinath. Hing khe bo Obinath ni bsayouh Siroboti Reang khe bini borsi khe 45, hing khe para khe bo Tuipuibari C hing yagnaima para ni. Khe abo ni khuiphi ye number 41 no tongphi ou Khusiboti, khe mpha mmung khe Muskaha hing yag ou, Muskaha ni bsayouh Khusiboti Reang ni borsi khe 22 years, akhe bo bini para pho Tuipuibari C hing yagnaima para ni no. Khe abo ni khuiphi ye number 42 wo tongphi ou Ohoilaboti, khe Ohoilaboti ni mpha khe Durnojoy, khe Durnojoy Reang ni bsayouh bo Ohoilaboti ni borsi khe ong ha 35 ba 35 bosor, hing khe bo bung khe Teirei Forest hing yagnaima para ni broima se. Hing khe abo ni khuiphi ye number 43 yo tongphi ou Sodorung, Sodorung Reang ni mpha khe ong ha Muktiram, khe bo Muktiram ni bsayouh Sodorung khe bini borsi khe only 15 years ba borsi chra chouh sko 15 bosor, hing khe bini para khe ong ha Sertokjol hing yagnaima, Sertokjol hing yagnaima para. Hing khe abo ni kathaohmo wo tre keha number 44 wo tongphi ou Sadin Rung. Sadin Rung Reang ni mpha ni mmung khe ong ha Kholhming Thanga hing yagnaiha. Bo Kholhming Thanga hing yagnaiha ni bsayouh Sadin Rung, bini borsi khe only 17 years ba borsi chisning chouh sko. Hing khe bo bini para khe ong ha Chubel. Hing khe bo Chubel para ni broima khe ong ha Sadin Rung Reang. Khe joma wo bo 44 ba brouh khrouh kurnoi khrouh broi, broi rao, chini bru broi rao no abo borsi hamyama sal rao wo skam rao bai bari khe ye kekto khe ye brao no rompal rao thu ye, abo dei khe lachi kroi khe yagpainai broi rao ni mmung rao sroh se bo khe. Hing khe bo ni khui ye pho tre tre brouh búthaih ye hoih yagmo rao, akhe brouh kma ye thanngmo rao ni list rao pho no tongpai ou. Khe abo rao no le taoh wo ang rao no sasi ya, chung kluh kluh je pho tre buskang rao wo sa ye khnalai na, arphuh sa arphuh sa khe ye. Khe tini yo khe bo je nrao simchu ye tongmo, hing khe lai thanngnai video wo je abo kaukma sa khnari thing yo pho nrao comments khainai rao pho no gbangma ang nai ye nuhmai ou. Bo broi rao ni mmung sakhouh di, akhe buktui buktui para ni abo rao no sa di hing ye nrao comments khainai rao tongmo ni baoh panda wo khe ye. Tini ang rao no pah ha list bo ripai ye ri ha, spo spo ni bsai yo buktui para ni tma mmung abo joto suh details rao no. Khe tre video chung buskang wo nailai na. Khe tini ni bo video no tui ye nrao le brekhe ma tong ya ha, nrao ni janja ni bkha choungmo kau ang no nrao comments dei khe sa ye khnari di. Khe tre nrao masuh kau kti rimchumo rao ta sing khe nrao comments box wo nrao keha comments kaham khe soi ye ang no comments dei khe ye siri di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.